Wow, what a nice song. Manje ngibani oculako la? Angathi ukuthi ngibani loculela ngoma vele Nkosi yami. Noxy na lyrical basta ngiyakhumbula. Ke wa-release nyalo ke. Famba. Nkosi yami. Hayi. Ngiyayithanda mngani le ngoma lena. Ngiva mnanzi ngasi Ngiyidlalela abantu vele. ungadalela i-future husband yakho la. Mngani ngiyabonga ngoba vele into lo nto oyenza. Nase ngiyitholile njengoba ngibhizi ngisafuna my future husband. Namuhla bawuhleka bawubona belungu bayiqhuba. Nkosi yami, ngiyabona belungu ukuthi bayakwazi ukujayiva guys. Wathi ukujayiva nomngani. Siyabonga girl. Ngiyasipostela wena. Wena uyingelosi. Wena ungulozi. Wena uyingelosi. Wena ungulozi. Yebo. Wena uyingelosi. And uyakhupha wesina video le besikhuluma ngangolozi okanye lokho uma music yakho. Hayi sithi nesiyakhicita buka sesikhicite nengelosi. Uyabona ukuthi siyedile le. Ngiva kumnanzi ukukhuluma namuhla. Guys siyakwati ukujayiva. Ungakhohlwa nina kulo. Ufollowisha i-TikTok enokusi na-lyrical basta. Followisa ngale TikTok, Instagram na Facebook yakhona. Ngilatholakala khona guys. And then there's a song now released ka Spotify. You will see in my link this week. You can click on that link and you will get the song on Spotify. Wena uyingelosi. Yes. Wena uyingelosi. Ay, mngani. Hayi. Namuhla babona mnu ukujuvako namuhla. Cheers guys, a shame. Cheers. Ngelos. Ave beyidle kenyalo Nick.